ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи апрельла 27-ра, талат бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъиста парламентла президиумли Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидовла бекӀдешлиуб дураберкӀибси заседаниеличиб гӀергъисигъуна апрельла сессия дурабуркӀуси бархӀи кабизахъур. Дагъиста Халкьла Собраниела 21-ибил сессия апрельла 22-личиб МяхӀячкъалализиб дураберкӀили бирар. Заседаниеличир хӀердирути масъултачила бурули, Хизри ШихсягӀидовли бегӀла гьалаб буриб, Дагъиста Халкьла Собраниела депутатунани бара гьаларван Азербайджаннис президент виркӀути выбортазир хӀеруди бузахъантаниван бутӀакьяндеш дарниличила. Дагъистайзибадти вакилтани Бакулизир, Хачмасла, Гусарла ва Губинна районтазирти избирательтала штабуназиб хӀянчи дураберкӀниличила. Выборти разили, шадли детерхур ва выбортазир бахъал адамтани бутӀакьяндеш дариб, буриб ШихсягӀидовли. Дагъиста парламентла спикерли гӀурра буриб, депутатунани Азербайджанна Республикала Милли Мажлисла спикер Актай Асадовличилра гьунибаъла дураберкӀниличила ва илдани кӀелра республикаби-ургабси гьалмагъдешла вягӀда къулбасбарниличилара. Милли Мажлисла председатель нушала республикализи Дагъиста политикала ва жамигӀятла деятель МяхӀяммад Салам Умаханов 100 дус виънилис хасбарибси балбуцличи вакӀили вирар, багьахъурсири Хизри ШихсягӀидовли. ГӀур заседаниеличир 21-ибил сессияличир хӀердирути масъулти пикридарибтири. Сессияла бузерила замана депутатуначиб чебси саби республикала суданала участокунас даршудешла судьяби бикӀес. Сессияличир Дагъистан Республикала цацадехӀ законтала проектунази дарсдешлуми кадерхахъурли дирар. Республикала парламентла 21-ибил сессияличир мягӀничерти 18 масъала пикридирути сари. МяхӀячкъала шагьарла кьакьурби умудирахъес хасси журала машинти, пылесосуни асили сари. Даг илдала бегӀ гьаларти чумал машина тах шагьарлизи дакӀибтири. Республикала правительствола председатель Артём Здуновли сай сагаси техникаличил тянишвиубли гӀергъи буриб, тах шагьарла кьакьурбас машинти пылесосуницунра ахӀи, нясдешуни дихути дехла машинтира ва цархӀил хасси техникара хӀяжатли сари или. Нушаб гьундурачир вузрадли цаладикибти нясдешуни дучес гӀягӀнили сари. ДягӀбухъунхӀели нясдешуни гьаваличи ахъдирули сари ва нушани ил гьава гьигьбирулра, викӀи Здунов. Тах шагьарла бекӀла къуллукъуни дузахъуси Абусупиян ХӀясановли буриб, гьачамлис тах шагьарлизи хӀябал машинацун сари дакӀибти. Илди республикала правительстволи шагьарлис савгъатдарибти сари ва гъамси заманала духӀнар илдигъунти урегал гьатӀи машина МяхӀячкъалализи дакӀили дирар или. Илгъуна машина-пылесосли 30 адамла хӀянчи дарес бирули саби. Машинти-пылесосуначибли республикала бюджетлисра харжани мяхӀкамдарес имканбикӀули саби. «Цаси Россия» партияла мерла жамигӀятла приёмнаялизиб даг Россияла Пачалихъла Думала депутат Мурад ХӀяжиевли чула челукьути масъултачил дугьабизурти ватӀанланти кьабулбариб. Дербент шагьарлизирадси Дилара ГӀябдулгӀязизова депутатличи Тарнаир бикӀуси санаторийлизи путёвка бедахъес кумекбарахъес ибси тиладиличил ракӀилри. Депутатли санаторийла бекӀ тухтурличи телефоннизирад зянгдяхъиб ва ГӀябдулгӀязизовала тилади бартаахъур. Ахъушала районнизирадси Таисат Хидирова депутатличи сунела рурсилис сари чулахъ риънила группа кабизахъес кумекбарахъес дугьаризурлири. Хидировала тиладиличила депутатли республикала МСЭК-ла руководительлизи вагьахъурсири, илини Хидировас кумекбарес чесиб. МяхӀячкъалализивадси Юнус Тумалаев ХӀяжиевличи дугьаизнила мурад сабри сунела урши тах шагьарлизибси дурхӀнала больницализи каркьахъес кумекбарахъни. Депутатли Тумалаевла тилади бартаахъур. Даг ХӀяжиевличи дугьабизурти бахъалгъунтала тиладлуми депутатлис дартаахъес имканбакӀибсири. АрагӀебли депутатличи даг 13 адам дугьабизуртири. ЦацадехӀ даг арзес имкан хӀебакӀибти масъулти депутатли сунела хӀерудилиу касиб. Ишдусла январьличивад март базличи бикайчи Дагъистайзив паротитла изайчил 17 адамличи бикайчи гӀямрула 695 дурхӀя зягӀипбикибти анцӀбукь диубли сари. Илдазибад 95 процент дурхӀнас ил изайчи къаршити прививкаби хӀедарили урдухъун. Бахъалгъунти паротитла изайчил зягӀипти дурхӀни МяхӀячкъала шагьарлизибадти сабри. Илкьяйдали республикализиб корла изайчил дурхӀни зягӀипбикибти 58 анцӀбукьра белгидиубли сари. Илди дурхӀнасра корла изайчи къаршити прививкаби дарили ахӀенри. Тухтуртани бурни хӀясибли, гӀергъити дусмазиб бегӀтани чула дурхӀнас хасти прививкаби дирули ахӀен. Иличибли 17 дусличи бикайчити гӀямрула дурхӀни цацадехӀ дурхӀнала излумачил зягӀипбиркули саби. Арбякьунси дуслизиб Дагъиста векӀсигъуна санитарный тухтурла хӀукму хӀясибли, 594 495 дурхӀялис, ишдуслизиб биалли, 8 000-личибра имцӀали дурхӀялис прививкаби дарили сари. ИшбархӀилизиб республикализиб корла изайчи къаршили прививкаби хӀедарибти 13000 адам кали леб. ЦацабехӀ бегӀтани чедихӀяртдеш дакӀудирниличирли дурхӀни декӀти излумачил зягӀипбикес асубирар. БегӀтас балес чебиркур прививкабани чула дурхӀни дахъал излумазибад мяхӀкамбарили бирниличила. Къизлар шагьарлизибси «КЕМЗ» бикӀуси концернли дураибси кункси моторла бегӀ Маи 211 журала авал мерличилси самолёт даг бегӀла гьалаб гьаваличи ахъвиубсири. Самолётла черкадти цаибти хӀялумцӀлаби ункъли детерхур. Самолётла гьаваличибси цаибси архӀя 11 минут бухъянбитӀунсири. Лётчик-испытатель Александр Мирафоновли Къизларла аэропортлизир гьавала гами урцнила тяхӀурти гьарра шайчирад ахтардидариб. Ишаб бурес чебиркур, Къизларлизиб дураибси самолёт Европала CS-23 ва Америкала FAR-23 журала самолётла бузи биъниличила. Самолёт чӀумаси мегьлизибад барибси саби. Специалистунани бурули саби, самолёт Россиялизиб ва дурла улкназиб ункъли бицес виэси техника саби или. Самолётлис аркьуси цӀабикьалара дургӀеси ва машиналисгъуна саби. Ил журала самолётуни дахъал кьялабазир пайдаладарес вирули сай. Дагъиста пачалихъла университетла Россияла 81-ибти даршдуслихъунала историяла кафедрала профессор Нина Гьаруновани Москвализиб бетерхурси халкьани-ургабси вузанала гехӀъибил конкурсличиб чедибдеш сархиб. Илгъуна конкурс Москвала «Росальянс Сова» бикӀуси издательствола центрли гьар дус дурабуркӀуси саби. Нина Гьаруновани конкурсличи «Терек хӀеркӀла дуба карчӀализирти мер-мусаличиб казакуни хӀербирни» бикӀуси проект гьалабихьиб. «Историяла хӀянчурби ва археология» бикӀуси кьяли хӀясибли Гьаруновала хӀянчи цаибил даражала дипломличи лайикьбикили саби. Бурес чебиркур, Дагъиста пачалихъла университетла профессор Нина Гьарунова Россияла миллатунала къуллукъуназиб бузуси федеральное агентстволизибси экспертунала советлизи карерхурси риъниличилара. Нешла мез мяхӀкамдирнила тяхӀуртачила нушани дигалли гӀергъити хабуртазиб, дигалли хасти передачабазиб гьаман бурулра. Иш базла бехӀбихьудлизиб Дагъиста пачалихъла педуниверситетлизиб даргала мез мяхӀкамдирнила масъултас хасбарибси балбуцла бетерхурсири. Гьайгьай, нуни илдазир бутӀакьяндеш дарибти нешла мезличи уркӀи изути ва чула санигӀят дигути учительтачил ихтилатбарра. ХӀера, се бурулил тах шагьарла 42-ибил номерла учительница ХӀусейнова Зувайдат МяхӀяммадзагьировнани шагьарла школабазир нешла мезла дурсри кадирхьниличила. МяхӀячкъалализир гьанна дурсри имцӀадарили сари. ЖумягӀли хӀябал дарс кадирхьулра нушани. КӀел лукӀнила дарс, ца бучӀнила дарс. Иличи нуша разилира. Вайдеш леб жузи дугагниличила. Ил секьяйдали жагабирусил, ил нушала халаси балагь саби. Хайри бирар или кьяйдалира эс. Жузи лертира ардухили сари шагьарла учительталара, шималара. Госстандартличи не соответствует или ардухили сари илди. Ил саб нушала бекӀлибиубси заралра. А нушала лебилгъунализибад ит барили, иш барили презентация презентация барили, проектный хӀянчурби дузулра. Учительти кабиибти цалра бугагара, гьар журала конкурсунра лер. Нушала Абакрагаджиева Рукьият Рамазановна дебали мез дигуси адам сари. Сарра ил нушала Сергокъала районна Мургукла шилизирадси. Ил ракӀили гӀергъи шагьалла мез гьаладяхӀ гӀяхӀли ардякьун. Ил дебали цӀакьси раздеш саб нушала шагьалла учительтас. Лер нушала даргала группабира. Ил группализирра нуша гъайдикӀули дурехӀе, нушала илди масъулти арзес хӀедирути илди изули дирехӀе. Учительлизибадра дигахъу, учительла пагьличи мешули илала дурхӀнира бузар. Бузути учительтала дурхӀнанра меранира кайсу, илдала гьар шайчиб ура-буру бируси хӀянчира чебиу. Гьар дус МяхӀячкъалализиб леб цӀакьти учительти, илдала умира рурес дурес, илдани сабухъчебси дус биркӀили, чумра олимпиадара сархили, конкурсуначира башули гьалара булхъули, жагали бузути учительтала дурхӀнира илдигъунти чучи мешути бирар. Гьаннара ишдус нушала республикала конкурсличиб цаэси буциб дила рурсили. Авал-шел дарган мезла олимпиадаличир мерани дуциб, телевидениелизи передачабази дашули дирехӀе, газетализи дашули дирехӀе, гьунибаъниби дуркӀули дирехӀе. Укили дурхӀни нушара прямо редакциялизи дякьи, гъайбухъахъи, журнал, газета кайсахъес, дурхӀнала иштяхӀ имцӀабиахъес гъазализи рирус ну. Цаибси нуни се бириса дила дурхӀнас даргала мез дигахъес? Ну илдас бегӀ гьала-гьала рирус юлдаш. Ил учитель, ну халасира, хӀуша диштӀатира илкьяйдали узули, дурхӀнас мез хӀейгахъу. Илдира вегӀла ступеньничи кабатурли, нура хӀушагъунсира. ХӀушачил нура далайрикӀус, хӀушачил нура рулхъус, хӀушачил нунра хӀянки бирис. Илкьяйдали саби илдалара иштяхӀ алкӀуси. Учительти нуша сара сценаличира артистуни, сценаличиб далайчиби. Гьарил тяхӀяр нушанира нушазибад дигахъу. Гьаннара 19-ибил апрельличиб дила школализиб нуни дурабуркӀуси саби Сайгид ГӀябдуллаевла 125 дуслис мероприятие. Илабра нуни жибарилра дила дурхӀнала родительти, нешани-дудешуни. СенахӀенну дурхӀнала иштяхӀ лебли, нешанала агарли биалли, илди чула дурхӀнани бируси секӀайчи ил хӀеръили, илдалара иштяхӀ багьарибирар. Илдигъунти секӀал дахъал лер нушала улукьутира, дебали жагали детарутира. Абаили ахӀен нушала гьачам илгъунси ахъси уровеньличира дикили ахӀенрагу, амма авла кьимат кабатес дирехӀе. Гьанна нушала ва дурла улкназирти чумал багьахъниличира лехӀдизирая. ДАГ Россияла адамла ихтиюрти мяхӀкамдируси даимси вакил Татьяна Москальковани улкала президентлизи валютабачил ипотекаби касили, чула хъулри касес биубти адамтала баркаллала дугьби дуриб. 1300 хъалибарг кьакьализи дурабахъес хӀядурбарибти биалра, ил анцӀбукь кахӀебикиб. ХӀела сипта хӀясибли, ведомствоби-ургабси кьукья акӀахъубли, адамтани ипотекалис валютаби кадихьибти хъулри касиб. Чула хъулрала масъала арзахъес кумекбарни багьандан хӀед 1300 адамли баркалла балахъули саби, бурибсири чула гьунибаънила замана Москальковани. Адамла ихтиюрти мяхӀкамдируси вакилли илкьяйдали Россияла президентлизи 2017-ибил дуслизиб сунени дураберкӀибси хӀянчила докладличилси флеш-картара бедиб. Ил картализир 7000 бяхӀлизи Россияла Федерациялизир адамла ихтиюрти далтахънила агиличила бурули саби. Россияла Федерацияла Президент Владимир Путинни гӀярабла пачалихъунала кьукьяличи мубарак бурхьули буриб. Россия мурталра хӀядурли саби гӀярабла республикабала кьукьяличил урехи хӀебирахънила шайчиб вягӀдалавиэс или. Сириялизибти ва Иракьлизибти ИГИЛ-ла вайнукьабала бекӀлидиубти цӀакьани агардарили гӀергъи, нушаб гӀярабла улкначил чула мер-мусаличибси аги даршули арзести имканти алкӀули сари, бурули саби Кремльла сайтлизибси документлизиб. ГӀярабла республикабала кьукьяла гьунибаъла лябкьуси алхӀят бархӀи Саудовияла Дахран шагьарлизиб бетерхурли бирар. Гьунибаъни Сириялизибси аги пикрибирнилис хасбарибси саби. Россияла президентли бурули сай, гьунибаъла Ближний Востоклизиб ва Северная Африкализибси аги ибкьси замана бетурхули биъниличила ва дунъяла улкнала бургас халаси хӀяракат барес чебиркур, гӀярабла пачалихъунала кьукьяла кьадри ахъбуцес ва масъулти ярагъла цӀакьани агарли арзес или. Путинни сунела мубаракла телеграммализиб гӀурра бурули саби, вайнукьадешличи къаршили дурабуркӀуси дяви Россияли гӀеббурцули саби или. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Саният Шапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.